Chciałbym, drogie siostry, drodzy bracia, abyśmy przez kilka chwil zastanowili się nad tematem, który bardzo dobrze znamy. Norėčiau apsvarstyti dabar, brangus seseris, temą, kurią mes gerai žinome, Ale który mnie osobiście zawsze bardzo dużo daje siły, kiedy jestem w różnych doświadczeniach. bet kada esu įvairiuose išbandymuose, tai duoda man labai daug jėgų. A to jest Psalm 23. 23 psalmė. I poproszę brata Saula, żeby odczytał ten krótki Psalm 23. Prašau brolių Saulių perskaityti psalmę. Psalmė 23. Viešpats yra mano ganytojas, aš nestokosiu. Jis paguldo mane žaliuojančiose ganyklose. Veda mane prie tylių vandenų. Jis atgaivina mano sielą. Veda mane teisumo takais dėl savo vardo. Nors eičiau per mirties šešėlio slėnį, nebijosiu pikto. Nes tu su manimi, tavo lazda bei tavo ramstis nuramins mane. Tu paruoši man stalą mano priešų akivaizdoje, aliejumi man patepi galvą. Mano taurė sklidina. Tikrai gerumas ir gailestingumas lydės mane per visas mano gyvenimo dienas. Aš gyvensiu viešpaties namuose per amžius. Psalmy to jest bardzo dobre lekarstwo na wszelkiego rodzaju nasze troski. Taigi psalmės yra labai geri vaistai, kada turime įvairius sunkumus ir rūpesčius. A szczególnie Psalm 23 daje nam wielką pociechę, Ypatingai 23 psalmė duoda labai daug paguodos, ponieważ on zaczyna się tymi pięknymi słowami, że Pan, czyli Bóg, jest naszym pasterzem. ir čia jis prasideda puikiai žodžiais, kad viešpas tai yra mūsų Dievas, yra mūsų ganytojas. Ale do kogo stosują się te słowa? Kto może powiedzieć, że Pan jest moim pasterzem? Bet kas galėtų pasakyti, kad viešpats yra mano ganytojas? Taka osoba może powiedzieć, która ma tą charakterystykę taką, jaką ma owca. Taigi tai yra toks asmuo, tai galėtų pasakyti, kuris charakterizuojasi tokiu būdu kaip avis. A jaka jest owca? O kokia yra avis? Ona się daje poprowadzić przez pasterza. Ji duodasi vedama ganytojo. Czyli owca poddaje swoją wolę pod wolę pasterza. Taigi avis atiduoda savo valią ganytojo valiai. Bo tam, gdzie pasterz mówi, tam idziemy, to owca jest posłuszna. Taigi ten, kur ganytojas eina, avis eina paskui ganytoją. Dlatego też ten psalm, mówimy, stosuje się do osób poświęconych, Taigi čia būtent ta psalmė kalba apie pasišventusius asmenis, bo osoba poświęcona jest jak owca, oddała swoje życie w ręce Boga. nes pasišventęs yra toks, kuris kaip ta avis atidavė savo gyvybę Dievo rankas. I tu jest napisane, Pan jest pasterzem moim. Ir čia sakoma, viešpats yra mano ganytojas. Zauważmy, tutaj on nie mówi, być może jest, albo może będzie, ale tu jest napisane, że on jest Čia pasterzem. nesakoma, kad viešpats galbūt yra mano ganytojas, ar gal bus mano ganytojas, bet čia sakyta, kad viešpats yra mano ganytojas. I to jest święta prawda. Ir tai yra šventa tiesa. I on mówi, Pan jest pasterzem moim. Jis sako, viešpats yra mano ganytojas. Ktoś mógłby powiedzieć, on jest pasterzem może tej siostry albo tego brata, ale czy jest moim? Taigi kai kas gali pasakyti, o jis yra ganytojas galbūt tos sesers arba to brolio, bet ar jis yra mano ganytojas? On jest pasterzem moim, Jis yra mano ganytojas, czyli moim osobistym. mano asmeninis ganytojas. I on dalej mówi, psalmista, Ir psalmistas toliau sako, ponieważ on jest moim pasterzem, niczego mi nie brakuje. ir kadangi viešpats yra mano ganytojas, aš nieko nestokosiu. To znaczy, że dobry pasterz martwi się i dba o swoje owce Taigi geras ganytojas rūpinasi savo avimis i niczego im nie zabraknie. ir nieko joms netruks. Ale tutaj nie chodzi o dobra materialne. Bet čia nekalbama apie materialių gėrį. Tu chodzi o wiele wyższe dobro. Čia kalbama apie didesnį gėrį. Dzisiaj przed chwilą rozmawialiśmy z braćmi w samochodzie, Taigi dabar, kai važiavome, kalbėjome su broliais mašinoje, że kiedy Bóg posyłał swojego Syna tutaj na tę ziemię, kai Dievas siuntė savo sūnų čia ant žemės, to zauważmy, Bóg posyłał po sobie najwyższą istotę we wszechświecie. kad Dievas siuntė pačią aukščiausią būtybę danguje. I przygotował mu odpowiednie miejsce tutaj, aby się narodził. Ir paruošė jam tą vietą, kad čia gimtų. Ale czy Jezus urodził się w zamku królewskim? Ar Jėzus gimė karališkose rūmose? On się urodził w stajni. Jis gimė tvartelyje.
A więc to już pokazuje nam, Tai jau parodo mums, że lud Boży będzie żył w warunkach skromnych kad Dievo žmonės gyvens tokiuose labai kukliuose i sąlygose. tak najczęściej jest, Ir taip dažniausiai yra. ale niczego mu nie zabraknie. Bet nieko jiems netruks. To znaczy, czego mu nie zabraknie? Ko jiems netruks? Boskiej opieki, boskiej troski, boskiego wzmocnienia. Dievo apvaizdos, Dievo vedimo, Dievo pastiprinimo. I najcenniejsze, co mamy, Tai yra pats svarbiausias dalykas, ką turime. to jest to, o czym brat Wolfgang przed chwilą mówił, Apie tai, ką brolis Wolfgangas prieš tai kalbėjo, że zawsze mamy przystęp do Boga w modlitwie. Zawsze. kad visada turime prieimą prie Dievo maldoje. Visada. I zawsze możemy się odwołać do boskich obietnic i prosić o ich zrealizowanie. Ir visada galime prašyti Dievo, pasiremti Dievo pažadais ir prašyti jo pagalbos. I ja, drodzy braterstwo, powiem wam z mojego doświadczenia, Ir aš pasakysiu jums, brangieji, iš mano patyrimo, że gdy niekiedy budzę się w nocy, jakieś troski przychodzą na mój ir umysł, kai naktį aš atsibundu ir kokie nors rūpesčiai slegia mane, to walczę z tymi złymi myślami, tai kovoju su tomis blogomis mintimis, właśnie używając tych słów. naudodamas tuos žodžius. Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie zabraknie. Viešpats yra mano ganytojas, nieko aš nestokosiu. A tu znowu jakaś inna myśl przychodzi zła O vėl ateina bloga mintis. i znowu ją zwalczam. Pan jest pasterzem Ir aš moim, niczego vėl mi nie sakau, zabraknie. viešpats yra mano ganytojas, aš nieko nestokosiu. Zauważmy, co ten dobry pasterz robi. Atkreipime dėmesį, ką tas geras ganytojas daro. Czytamy w wersecie 2. Antroje eilutėje. Na paszach zielonych postawił mnie i do wód cichych prowadzi mnie. Jis paguldo mane žaliuojančiose ganyklose ir veda mane prie tylių vandenų. Czyli pasterz udziela nam pokarmu, którego my potrzebujemy. Taigi ganytojas suteikia mums maisto, kurio mums reikia. To są te typiczne zielone trawy, Tai tipinės, ta simbolinės, ta žolė žaliuojanti. ale i woda. Bet ir vanduo. To oznacza, że jesteśmy wzmocnieni prawdą i ożywieni. Taigi esame maitinami tiesa ir atgaivinami tiesa. Pewne właściwe tłumaczenia w tym miejscu wskazują na to, że te owce leżą na tej trawie i odpoczywają. Taigi tikslus vertimas sako, kad tos avis guli žaliuojančiose tose lankuose ir ilsisi. Kiedy spotykam stado owiec, Kada sutinkame avių bendą, to lubię właśnie wyszukiwać te owce, tai mėgstu surasti tas avis, które spokojnie leżą sobie na tej trawie. kurios ramiai guli ant to žolės. I tak sobie właśnie przypominam, że psalmista mówi też o mnie, Ir aš tada prisimenu, kad psalmistas kalba ir apie mane. że to jest moim przywilejem, Tai yra mano privilegija, aby mógł tak spolegać na Bogu, kad galėčiau taip pasitikėti viešpačiu, aby mógł osiągnąć taki spokój, kad galėčiau pasiekti tokią ramybę, że mógłbym być tak jak ta owca, która spokojnie sobie leży na tej trawie kad galėčiau būti kaip ta avis, kuri ramiai savo ilsisi ant žolės. i nie zamartwia się. Ir visai nesirūpina, Bo nie ma czym się martwić, nes neturi kuo rūpintis. ponieważ Pan jest jej pasterzem Nes ganytojas yra šalia, viešpats yra ganytojas. i niczego mu nie zabraknie. Ir nieko jam netruks. Jak ważne jest, drogie siostry i drodzy bracia, Kaip labai svarbu, brangus broliai ir tak jak seserys, brat przed chwilą w wykładzie powiedział, kaip jau brolis šią temoje pasakė, żebyśmy przebywali na tych pastwiskach, kad mes rastumėmės tose žaliuojančiose ganyklose, żebyśmy się karmili Słowem Bożym kad mes maitintumėmės Dievo žodžiu i żebyśmy szczególnie karmili się obietnicami, które Bóg nam dał ir kad ypatingai maitintumėmės tais pažadais, kurias Dievas duoda i żebyśmy pamiętali, że te obietnice są nasze, ir kad atsimintume, kad tie pažadai priklauso ir mums. bo jeżeli tak będzie, Jeigu tai bus, to będziemy jak te owce odpoczywać na tej trawie i nie będziemy się zamartwiać. ir mes tada kaip tos avys ramiai savo gulėsime ant to žaliuojančios žolės ir nieko nepergyvensime. Bracia i siostry na Litwie mają codzienną niebiańską mannę w języku litewskim, Taigi prawda? broliai seserys čia Lietuvoje turi dangišką manną kiekvienai dienai. O właśnie, jak cenne i ważne jest, żeby codziennie znaleźć czas, aby przeczytać ten tekst biblijny, te komentarze, Taigi kaip labai svarbu surasti tą laiką, perskaityti kiekvieną dieną tos komentarus. bo to jest dla naszego dobra. Tai yra mūsų gėriui. To jest jak lekarstwo dla Taip, nas. kaip yra, tai kaip vaistai mums. Świat teraz boi się, co będzie.
Pasaulis dabar bijo, kas bus. A może jakaś wojna, a może głód, Gal karas, gal badas, a może jakaś pandemia znowu. gal vėl pandemija. A kiedy owca ufa swojemu pasterzowi, O kada avis pasitikė savo ganytoju, to ona mówi, Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie zabraknie. tada pasakome, viešpats yra mano ganytojas, nieko man netruks. Tutaj dalej czytamy w wersecie 3. Toliau trečioje eilutėje skaitome. Właściwe tłumaczenie tego wersetu brzmi, Tinkamas vertimas tos eilutės skamba. że duszę moją przywraca. Taigi sugražina mano sielą. To znaczy, może się zdarzyć, Gali taip atsitikti, że jakaś owca czasami zbłądzi, że odejdzie. kad gali būti, kad kokia nors avis pasitraukia iš šono nueina. I czasami zachowuje się jak kozioł, który odchodzi od stada i gdzieś próbuje karmić się czymś innym. Ir stengiasi elgtis kaip tas ožys, atsitolina nuo bandos ir stengiasi pats atskirai ėsti žolę. Ale wtedy prędzej czy później popada w różnego rodzaju kłopoty. Bet anksčiau ar vėliau tada papuola įvairius rūpesčius. I co ma wtedy zrobić? Ir ką tada turi padaryti? Modlić się do pasterza. Melstis į tą ganytoją. Jeżeli nawet ktoś czasami coś złego zrobił, Jeigu kažkas kažkada padarė kažką blogą, ale żałuje i pokutuje, bet toliau atgailauja ir atgailavimą atlieka, to zawsze może wrócić do Boga. tai visada gali grįžti pas Dievą. Nigdy nie powinien się tego obawiać. Niekada neturi to bijoti. On duszę naszą przywraca. Jis atgaivina ir sugražina mūsų sielą. I mówi dalej, prowadzi mnie ścieżkami sprawiedliwości dla imienia swego. Ir veda teisumo takais dėl savo vardo. Zawsze jest powrót do Boga. Visada yra sugrįžimas pas Dievą. On nas nigdy nie opuści. Jis niekada mus nepaliks. I on nawet mówi, co on będzie czynił, żeby nas obronić i żeby nas przywrócić. Ir net jis pasakė, ką jis darys, kad mus galėtų sugražinti. Bo on mówi, że pasterz używa tutaj dwóch narzędzi. Nes ganytojas naudoja du įrankius. To jest jedno jest kij, a drugie laska. Tai yra vienas tai yra ramstis, tai yra lasda ir ramstis, lasda ir ramstis. Bo do czego używa kija? Kam naudojamas tas ramstis arba priemonė tokia mūš? To tak jak pasterz, jak gdzieś ta owca pójdzie, a jest jakieś niebezpieczeństwo, wilk chciałby ją zaatakować. Taigi, jeigu eina kažkur tai avis, o yra pavojus ir vilkas nori atakuoti arba užpulti avį, A owca wyda głos o avis pradeda garsiai bliauti i prosi o pomoc, ir prašo pagalbos, to ten pasterz przychodzi i tym kijem bije tego wilka. ir tada ganytojas ateina ir muša tuo tokia lasda, Obroni ją. apsaugo ją. I jest jeszcze jedno narzędzie, które używa. Ir dar naudoja vieną įrankį kitą. To jest kij, laska, która jest zaokrąglona. Tai yra toks ramstis, tai yra lasda, bet su tokiu galu turi A užlenkta. ona służy ku temu, Ji tarnauja tam, że kiedy ta owca gdzieś wpadnie w jakiś dół, w jakiś rów, kad kai avis įkrenta į kažkokią tai duobę, to on tą laskę opuszcza jis nuleidžia tą lasdą su tuo tokiu kaip kablys i tym zaokrągleniem podnosi, wyciąga tą owcę. ir su tuo užlenkimu lik ištraukia ją iš tos duobės. I tak właśnie działa nasz pasterz. Ir taip elgiasi mūsų ganytojas. Jeżeli tylko w modlitwie zwrócimy się do Niego, Jeigu tik tai maldoje su juo kreipiamės, to On nas wyciągnie ze wszelkich kłopotów. tai ištrauksis iš visokių rūpesčių I nikt nie jest w stanie się Jemu sprzeciwić. ir niekas negalės jam pasipriešinti. Chodzi tylko o to, żeby ta owca wyraziła to życzenie, tą prośbę, Taigi svarbiausia, kad ta avis norėtų, parodytų norą, aby Bóg ją wyzwolił. kad Dievas ją I išlaisvintų. On to z pewnością uczyni. Jis tai be abejo ir padarys. Bo tutaj mamy gwarancję tego. Nes čia to turime garantiją. Jest tutaj też mowa w tym 4 wersecie, że chodzimy w dolinie cienia śmierci. Ir čia 4 eilutėje taip pat pasakyta, kad einame mirties šešėlio slėniu. To znaczy, że każdodziennie umieramy. Tai reiškia, kad kiekvieną dieną mes mirštame Z vis. dnia na dzień mamy coraz mniej siły, Iš dienos į dieną turime vis mažiau jėgų, ponieważ ciąży na nas wyrok śmierci. nes mus slegia mirties nuosprendis. Ale i tym nie powinniśmy się martwić, drodzy braterstwo, Bet ir tuo mes neturime
pergyventi, brangus broliai dlatego że i seserys, z tego stanu Bóg nas uratuje. nes ir iš tos būsenos Dievas mus išgelbės. W drodze tutaj do Was, drogie siostry, Taigi keliaudamas čia pas jūs, brangus broliai seserys, rozmawialiśmy o tym, kalbėjome apie tai, że w każdej chwili możemy umrzeć. kad kiekvienu momentu galime mirti. Przecież może wypadek się nawet stać. Gali kažkoks tai įvykis atsitikti. Jeżeli by było boską wolą, to nas wyzwoli, Jeigu būtų tai Dievo valia, tai mus išlaisvintų. ale gdybyśmy mieli nawet dzisiaj umrzeć, Bet jeigu net turėtume šiandien mirti, to mamy tą gwarancję, tai turime tą że garantiją, Bóg wszystkich ludzi i również i nas wzbudzi z grobu. kad Dievas mus visus ir asmeniškai mus pažadins iš Dlatego kapų. nie boimy się śmierci. Todėl mes nebijome mirties. Jesteśmy w najlepszych rękach, jakich tylko mogliśmy się znaleźć. Esame geriausiose rankose, kokios tai galėtų būti. Werset 5 mówi o tym, Penkta eilutė sako mums o nieprzyjaciołach. apie priešus mūsų. Chodzi tutaj o to, Čia kalbama apie tai, że niekiedy owce mogą napotkać na ludzi, kada avis gali sutikti žmonės, którzy ich obmawiają, sprzeciwiają się, kurie juos apkalba, priešinasi jiems. którzy mówią, a co ty tam robisz, czy czytasz Biblię, O ką tu ten darai, skaitai Bibliją, czy czytasz literaturę, skaitai po literatūrą, co ci to jest potrzebne? kam to visą tai reikalinga. I niektórzy mogą się naśmiewać z nas, I kai kurie juokiasi iš mūsų, mogą nawet i prześladować, net ir persekioja mus. ale jest tutaj mowa o tym, Bet čia kalbama apie tai, że Bóg przygotowuje dla nas stół pośród nieprzyjaciół. kad Dievas ruošia mums stalą priešų akivaizdoje. To znaczy stół, on szykuje dla nas pokarm, Taigi jis ruošia mums dvasinį maistą, który jest najlepszym pokarmem na świecie, kuris pats, tai yra pati geriausia dvasinis maistas pasaulyje, którego nikt nie może nam dać. kurio niekas negali mums duoti. A więc nie przejmujmy się tym, jeżeli ludzie czasami nas nie rozumieją. Taigi nepergyveninkime dėl to, kad kartais žmonės mūsų nesupranta. Może się uprzykrzają nam niekiedy. Kartais mums kenkia galbūt. Najważniejsze jest, żeby trzymać się blisko obietnic Bożych i karmić się nimi regularnie. Taigi svarbiausia, kad laikytis arti Dievo pažadų ir maitintis tais Dievo pažadais reguliariai. Jest tutaj też mowa o olejku, którym pomazuje on głowę owcy. Čia taip pat kalbama ir apie aliejų, kuriuo patepama avies galva. Literalnie rzecz biorąc, czasami owca może się zranić i olejek służy, żeby załagodzić tą ranę, Taigi oczyścić ją. kartais avis gali susižeisti ir aliejus naudojamas tam, kad užpilti ant žaizdos ir kad pagytų. Ale jeżeli patrzymy na te owce duchowe, Taigi žiūrime į tas dvasinės avis. to ten olejek reprezentuje to, Aliejus symbolizuoja tai, że Bóg przygotowuje swoje owce kad Dievas ruošia savo avis, do tego, aby w przyszłości mogły też wykonać pewną ważną służbę. ruošia savo avis tam, kad ateityje galėtų atlikti tam tikrą tarnybą. Bo kiedy będą ludzie wzbudzani z grobu, Nes kada žmonės bus pažadinami iš kapų, to Bóg zaprosi niektóre osoby, swój lud, tai Dievas pakvies kai kurias žmonės, savo žmonės, do tego, aby pomagały innym ludziom w dochodzeniu do doskonałości. kad padėti kitiems žmonėms, kad jie galėtų irgi eiti į tobulumą. I wy, drogie siostry, możecie być też do tego użyte w Taigi przyszłości, ir ateityje jūs seseris taip pat galite būti panaudotos tam darbui, ponieważ przeżyłyście też wiele różnych doświadczeń nes jau išgyvenote labai daug, patyrėte daug išgyvenimų i rozumiecie, na czym polega ból i cierpienie. ir žinote, ką reiškia skausmas ir kančia. A jeżeli będziemy, wy i my, wierni Bogu w naszych ślubach poświęcenia Ir jeigu jūs ir mes būsime ištikimi pasišventimo i įžaduose, zwyciężymy, to Bóg zaprosi w przyszłości ku temu, aby pomagać innym. tai jei ir nugalėsime, tai Dievas pakvies mus ateityje, kad mes galėtume padėti ir kitiems. Ten werset 5 również mówi o tym, że pasterz nosi ze sobą kubek. Ir taip pat čia kalbama, kad ganytojas su savimi neša ir taurę. A więc skoro nosi kubek, to znaczy, że też musi nosić ze sobą w jakimś baniaku wodę. Taigi, jeigu neša taurę, tai turi su savimi nešti kažkokiame inde ir vandenį. To znaczy, że w pewnych szczególnych sytuacjach on może nalać wodę do kubka i napoić jakąś owcę. Taigi, tai reiškia, kad tam tikrų momentų ganytojas gali paimti taurę, pripilti vandens iš indo ir duoti atsigerti aviai. Kubek
lub kielich reprezentuje Taurė simbolizuoja mums, to, że Bóg podaje nam pewnego rodzaju doświadczenia. kad Dievas mums duoda tam tikrus išbandymus. I one są dwóch rodzajów. Ir tie išbandymai yra dviejų rūšių. Są doświadczenia radosne, Tai tie išbandymai yra džiaugsmingi, ale i są doświadczenia smutne. bet taip pat išbandymai yra liūdni. Ale i ten kubek miłych doświadczeń trzeba wypić i tych gorzkich doświadczeń. Taigi tą taurę malonių išbandymų mes turime išgerti ir tą taurę nemalonių išbandymų taip pat turime išgerti. Ale dlaczego? Bet kodėl? Ponieważ one są dla naszego dobra. Nes tai yra mūsų gėriai. Są pewne rzeczy, których czasami nie rozumiemy, Yra tam tikri dalykai, kurių mes kartais nesuprantame, ale w swoim czasie je zrozumiemy, bet tam tikrų laikų mes suprasime, a Bóg daje nam obietnicę, o Dievas duoda mums pažadą, że jeżeli jesteśmy Jemu poświęceni kad jeigu esame jam pasišventę, i Go kochamy, jį mylime, to wszystkie rzeczy w naszym życiu, tai visi dalykai mūsų gyvenime, i podkreślmy wszystkie rzeczy, ir pabrėžime, visi dalykai mūsų gyvenime są dla naszego dobra. yra mūsų gėriai. Rzymian 8:28. Romiečiams 8:28. Werset ostatni w tym psalmie Paskutinė eilutė 23 psalmės 6. mówi, że dobrodziejstwo i miłosierdzie Twe pójdą ze mną po wszystkie dni. Tikrai gerumas ir gailestingumas lydės mane per visas mano gyvenimo dienas. A będę mieszkał w domu pańskim na długi czas. Aš gyvensiu viešpatės namuose per amžius. O, drodzy braterstwo, to oznacza, O, brangus broliai seserys, tai reiškia, że Bóg przygotowuje dla nas nagrodę, kad Dievas ruošia mums apdovanojimą. nie tylko tą stukrotną w obecnym życiu, Ne tik šimteriopą šiame gyvenime, a ta stukrotna nagroda to jest na przykład prawda, o šimteriopas apdovanojimas tai yra tiesa, albo społeczność braterska, bendravimas krikščioniškas vienas su kitu, opatrzność Bożą, którą odczuwamy, Dievo apvaizda, kurią jaučiame, albo usługa aniołów, przecież każdy z poświęconych ma swojego anioła, arba angelų patarnavimas, nes kiekvienas iš pasišventusių turi savo angelą. to są te stukrotne nagrody w tym życiu, Tai yra šimteriopi apdovanojimai dar šiame gyvenime, ale czekają nas o wiele większe nagrody w przyszłości. bet dar laukia daug didesni apdovanojimai ateityje. Bo jeżeli będziemy wierni, Nes jeigu būsime ištikimi, to będziemy żyć 1000 lat, tai būsime ištikimi gyvensime 1000 metų, 10 000 lat, 10 000 metų, 100 000 lat, 100 000 metų, 1 000 000 lat milijoną metų. i powiemy, o, wieczność dopiero się zaczęła. Ir tada pasakysime, o, amžinybė dar tik prasidėjo. A więc spoglądajmy na nasze życie z tej perspektywy, Taigi žiūrėkime į mūsų gyvenimą iš tos perspektyvos, że to życie szybko przemija, kad tas gyvenimas greitai praeis, ale mamy obietnicę życia przyszłego, które jest wieczne. bet turime pažadą amžino gyvenimo, kuris yra amžinas gyvenimas. I dlatego życzę Wam, drogie siostry, Todėl, brangios seserys, linkiu Jums, abyście zawsze pamiętały o tym, kad visada atsimintumėte tai, że mamy najlepszego pasterza, kad turime patį geriausią ganytoją, który dba o nas kuris rūpinasi mumis i nie dozwoli, żeby nam się wydarzyło coś złego. ir neleis, kad kažkas atsitiktų mums bloga. I pamiętajmy również o tym przywileju, Atsiminkime taip pat ir šią privilegiją, jakim jest odczuwanie pokoju Bożego. kad turėjimas tos ramybės su Dievu. A więc życzę Wam, żebyście były spokojne Linkiu Jums, kad būtumėte ramus i czekały na naszego Pana i na spełnienie Jego wszelkich obietnic. ir lauktumėte viešpatės ir išsipildymo visų Dievo pažadų. I z całego serca życzę Wam życia wiecznego. Iš visos širdies Jums linkiu amžino gyvenimo. I dziękuję, że mogłem być wśród Was Ir dėkoju, kad galėjau būti čia i tarp że mogłem Jūsų. Was poznać. Niech Bóg Was Galėjau Jūs błogosławi. pažinti. Tegu Dievas laimina Jūs. Dziękuję. Dėkoju.